Нам улууһугар Саха сирин норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын көрсө объектары тутуу уонна өрөмүөннээн былаанын тэҥэ Якутскэнерго акционернай компания оройуоннааҕы электрическэй ситимин тэрилтэтин көрүүтүгэр баар уот линияларын саҥардыыга эмиэ сорук турар. Сиһилии Майя Кычкина. Нам сэлиэнньэтигэр уоту тарҕатар ситимнэри уларытыыга, саҥа опоралары туруорууга оройуоннааҕы электрическэй ситимнэр тэрилтэ үс биригээдэтэ үлэлии сылдьар. Маны сэргэ Покровскай уонна Бэрдигистээх монтердара кэлэн күүс-көмө буола сылдьаллар. Ити курдук Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕин биригээдэтэ анаан-минээн техникаларын илдьэ кэлэннэр Намҥа иккис нэдиэлэлэрин үлэлииллэр. Күүс-көмө буолан бу манна Спартакиада туһугар кэлэммит үлэлиибит. Эрээстэр бары биир туохтар тэрилтэлэр буолар. Куоракка биир тэрилтэ. Үлэ хабаана киэҥ, уопсайа 4 километр эргэ провод, 0,4 киловольтаах СИП диэн энергиятын хатыыр аныгы кабельга уларытыллыахтаах. Мантан икки аҥаар километрин таттылар. 10 киловольт күүрүүлээх линияҕа 71 опора саҥардыллыахтааҕыттан 49-ун туруордулар. Маны сэргэ түөрт трансформатор былассааккатын оҥороллор. Алтыс оонньууларга бэлэмнэммит биһиги Якутсэнерго компания хозспособом реконструкция распрессия диэн ол аата эргэ опоралары уларытабыт уонна голай провод аас провод диэни сип хаҥа сип проводка уларыта сылдьабыт. Намнааҕы РЭС монтердара бүгүн остолобуой трансформаторын уларыттылар, мантан салгыы үрдүк күүрүүлээх линияҕа Хатырыкка үлэлиэхтэрэ. Турар сирэ бадараан ыйын буолан үлэлииргэ ыарахан соҕус. Уонна техника өттүнэн кыракый проблемалардаах этибит. Ону быһаарбыппыт, ол проблемаларбыт биир улахан проблема суох. Бириэмэбит ыгым соҕус, Былаан быһыытынан спейдаан иһэбит. Барыта үчүгдүк баран иһэр. Нэһилиэнньэни сүрбэччэ сыл уотунан хааччыйан кэлбит ситимнэр эргэрэннэр кутталы үөскэтэллэрэ биллэр суол. Уот ситимин Намнааҕы тэрилтэтэ Якутскэнерго хампаанньа үбүлээһининэн сылын аайы биирдии нэһилиэккэ эргэ оҥоһуулаах линияны СИП кабельга уларытар. Онон оонньууларга улууһу уотунан хааччыйыы үрдүк хаачыстыбатын ситиһии тэрээһиннээхтик ыытыллар. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.